Membru governu la akompaña Primeiru-Ministru Raut fo'er, tanba lakohi fo'er. Loron hirak liubá, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tun direta ba terrenu hodi raut fo'er ne'ebé komunidade sira soe iha lixeira, tanba ekipa saneamentu la raut to'o agora. Maibé tuir observasaun GMN, la iha membru governu ida maka akompaña Xanana raut fo'er iha kapitál Dili. Nune'e hafoin remata enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e, Xanana klarifika, membru governu sira la akompaña tanba lakohi fo'er. Polítika governu nian atu rezolve ba iha problema ne'e saida mak, polítika saida mak presiza? Ne'e husu ba Ministru Administrasaun Estatál. Ha'u haree lixu, fo'er, estraga labarik sira-nia saúde, ha'u bá ajuda hasai. Mas polítika ne'e husu ba Ministru Administrasaun Estatál. Buat ki'ik, buat husu hotu mai ha'u. Sin, mas kada ministériu sira-ne'e la bá, mai Primeiru-Ministru rasik mak tun direta ba iha fatin sira hodi hamoos lixu, maibé haree la haree membru governu mak ne'ebé mak tun iha. Ai, ne'e husu ba sira, tanba sá, tanba ema labele fo'er. Daudaun ne'e governu kontrata kompañia tolu hanesan GSA, Labilai no Nelses, ho kamioneta 50, hodi hamoos lixu iha kapitál Dili. Husi kompañia tolu ne'e, kompañia rua hanesan Labilai no Nelses governu halo ona pagamentu, maibé kompañia GSA ho kamioneta hamutuk 22 seidauk halo pagamentu. Nune'e traballadór husi kompañia GSA ne'ebé durante ne'e raut fo'er hala'o asaun greve hodi abandona servisu. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.